Hola, soy la doctora Fernanda y el día de hoy la voy a estar atendiendo. Voy a comenzar auscultando sus carótidas, para lo cual voy a utilizar el estetoscopio, que tiene que estar en campana. Puedes sentir el pulso. Muy bien. Ok, voy a pasar al otro lado. Puede voltear su cuello hacia allá, por favor. Muy bien. Muy bien. A la auscultación de carótidas se observa pulso rítmico, de buena intensidad, sincronizado y sin ninguna anormalidad o soplo.